Ṃool. Juon eṃṃaan ej kọjpeḷ. Juon eṃṃaan ej lale armej. Juon eṃṃaan ej kōbwe aikuj. Ak rein raar jab rūttoḷọk ippa, raar rūttoḷọk ippān jiṃṃaer. Rainin aolepen jeṃḷọk ko aer jiṃṃaer rej pād ippāer. Im raar jab kōṇaan pād wōt. Erro ar kōṇaan, raar kūriki al in ñan aolep ro raar itok jān ijoko ettoḷọk tata. Koṃṃool. Bōtab ḷōḷḷap in jema. Kiiō ejako ḷōḷḷap in jema. Koṃṃool Baba Jibet. Koṃṃool Baba Ko Jeḷọk. Koṃṃool Baba Bōklōñ, eñin juon ri nañinmej ear jekdọọn kōm. Koṃṃool Mama Tina eo ear kijenmej ilo aō tata. Koṃṃool Mama Miriam kab Tapir. Im aolep ro raar ṃōṇōṇō ilo kajjojo. Tata mama eo ear jutak turin baba ilo inana. Ij ṃōṇōṇō bwe eṃōtḷọk kōnke aolep iien ej kwaḷọk ilo naan ko an ewōr ledik. Ke ewōr juon jikin ilọk, aiboojoj, ejjeḷọk jañ im lōñōl ie. Juon jikin eo aolep iien ej al, im al in ej an ajri rein rej al kake. Ej al eo ej kwaḷọk kōn aiboojoj eo an Anij ñan kōm Irooj. Im ajri rein rej wōnṃaanḷọk wōt ṃaan al in. Ijeḷā eṃōj an ṃoottok Craig. Ej pād ijeṇe epojak ñan bōk ānbwinnin. Ta jān an Craig bōk? Ro raar dedicate al in ñan aolep. Kaṃṃoolol aolep ro raar koba jān jinoin ñan kiiō. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan. Ejjeḷọk naan eḷap ilo naan in kaṃṃoolol. Ak ilo etan jerbal in an Irooj. Rainin kōmij bōke ilo aerom ej kōn katak ko ad. Kōmij jet rikaki im eñin ej kalliṃur ko am. Im ijeḷā juon iien juon raan eṃōtḷọk iṃaan. Kōmij etal likinḷọk wōt. Kōmij follow. Ijo ear jeṃḷọk ie, kōm naaj bar jeṃḷọk ie. Kōn eñin ej katak eo ejiṃwe ilo am kar katak ṃaantak ṃōk rainin. Eñin wōt. Baba, koṃṃool men otemjej. Katak ko am. Kōmij iọkwe eok, kōmij kalliṃur im lale aolep. Ewōr.